Oedd yn rhywbeth fi dal ddim gallu credu oedd wedi digwydd. Oedd pawb just dros y lle I gyd, oedd e just chaos. Mae digwyddiadau mis Ebrill diwethaf ar iard ysgol Dyffryn Aman yn dal yn fyw yn y cof. Oedd e'n really ofnus I gweld a am y tua 2-3 wythnos nesaf oedd pobl dal yn upset. O'n i'n jyst yn meddwl oedd jyst y disgyblion yn ymladd, ond wedyn o'n i wedi troi y cornel ac o'n i wedi gweld ferch yn ymosod a cilleth ar disgybl arall. Oedd popeth yn jyst yn mynd rhy gloi, o'n i yn traumatised iawn. Ar ôl I ddwy athrawes a disgybl cael eu trywanu, cafodd merch 14 oed yn eog o geisio llofruddio. Roedd un o'r athrawon yn siarad ar ôl yr achos llys. Mae trais geiriol a chorfforol tuag at aelodau staff yn gwbl anerbyniol, a rhaid I sicrhau nad yw'r digwyddiad hwn yn digwydd eto yn unman arall. Nawr, mae diogelwch mewn ysgolion dan y chwyddwydr. A man Rhydaman, bu'n rhaid I ddisgyblion fynd dan glo, lockdown, I gadw pawb yn ddiogel. Yn ysgol Dyffryn Aman, fe ddaeth rhybydd o god coch neu code red dros yr uchel seunydd, I ddweud wrth bawb I aros yn eu hystafelloedd dosbarth, cloi'r jiws ac I aros am fwy o fanylion. Cofiwch fod ysgolion yn lefydd diogel iawn, ac ers y digwyddiad yn Dyffryn Aman, mae nifer o ysgolion wedi bod yn gweithio I gryfhau cynlluniau diogelwch. Er enghraifft, yng Nghonwy, mae penaethiad pob ysgol yn cael hyfforddiant diogelwch. Ac yn Gwynedd, fel mewn sawl sir arall, mae nhw wedi cryfhau cynlluniau diogelwch, ac mae marferion dan glo hefyd yn digwydd. Draw yn Powys, mae yna ganllawiau I ysgolion fynd dan glo mewn argyfwng. Ac yn Ynys Môn, mae ysgolion yn cael cyngor newydd ar sut I gadw'n ddiogel. Mae gan bob sir yng Nghymru gynlluniau diogelwch I gefnogi ysgolion I gadw chi'n saff. Yn ddigwyddiad prin iawn nath ysgwyd yr ysgol hon, mae pob ysgol nawr yng Nghymru yn rhoi lle pwysig I ddiogelwch. Chwarae a mwynhau ar le chwarae parc heili yn y brif ddinas. Darn o goncrit maint cae pêl-drod 5 o ochr, gyda goliau metal bob pen a lle gicio pêl I ymarfer bwrw targed. Mae plant lleol yn ei ddefnyddio'n aml, fel Griff, Owen a Noah. Fi'n dod yma really aml, fi'n dod fel bron pob dydd I chwarae gyda fel ffrindiau ar ôl ysgol. Mae right next to a parc, felly mae lot o other pobl sydd gallu chwarae gyda ni hefyd. Rydw i'n chwarae fan hyn lot o a fan hyn ddim lot ar y gwair oherwydd mae'n bwrw glaw lot a mae'n fwdlyd. Ond mae dyfodol y lle chwarae yn ansicr ar ôl un person gwyno am y sŵn sy'n dod ohono. Nath y gwyn yma 5 mlynedd yn ôl arwen at dynnu'r cylchoedd pêl-fasged lawr, ond yn dilyn cwyn arall, mae'r cyngor yn dweud bod nhw am gael gwared ar lle chwarae yn gyfan gwbl. Penderfyniad sydd wedi gwneud plant a rieni lleol yn grac. Mae fe'n lle wych i'r plant chwarae, fel chi'n gweud, mae'n concret, felly dwi ddim yn fydlyd. Mae yna rhyw le maen nhw'n gallu cico'r pêl yn erbyn bwrdd, so felly dyw'r pêl ddim yn mynd I ffwrdd. Mae fe jyst yn lle hyfryd i'r plant cael chwarae, a mae fe reit ar bwys y parc chwarae, felly mae gallu cael plant yn chwarae mewn fyna a dod fan hyn, mae fe jyst yn cyfleus. Gyda dros 1000 o bobl wedi arwyddo deiseb yn gwrthwynebu cael gwared ar lle chwarae, mae'n amlwg bod y gymuned leol yn anhapus. Am y tro, mae Cyngor Caerdydd wedi dweud na fydden nhw'n cael gwared ar y lle chwarae tan iddyn nhw ddod o hyd I ddatrysiad. Teimladau cryf yn lleol a phobl ystym taf yn benderfynol o gadw eu lle chwarae.